Coucou, mbola ning, a ne venant de bo mam. Me bela so ému wi ya dzô mia naa, é ntôô de ne melu mebèñ, éyong me nga dzô mia naa, bôt bese be y'ô Gabon, biè, bôt bekang bese be y'ô Gabon, bia se befan. Mam meté bia yen n'nem a sughu, a zen, a téé y'ému wi. Amu é dzam é nge boban, ma bui naa, abuiñ bôt da yem a do éyong ému bi bele va wi, bia yen naa sanghle môt té. Dzam é nge boban é ne, ntang moan mang éne a nga dzô bia naa, bia besese bi ne befan amu bia kobe nkôm mbokh. Kaa, moadzang, ô nga zaman. Déjà ô se ki moadzang. Ô se ki moadzang. Ô nga zaman amu waa, waa yeme ki. Éyong baa yeme ki, ba yeghe. A téé y'ému wi, bia bese bi se befan. Ô Gabon, bi ne bo bekang, ye faa bi ne boan meyong. Voilà.